Yho, hamba macele sana. Hayi sana uMacele ingathi uske waphambili kakhulu nendawo eyoyikayo when it comes to into edibene no-wife number 5 uMakhwela. Molweni yinde namkela kuMamgobhozi TV. So ke bethunani ku season 8 episode 11 kaThando Nesithembu Tata Musamsele kuside sabona ke ebegulile wade wolala esibhedlele kuthiwa ufunyenwe yi-minor stroke. So ke uMacele uye wafonela onke amakhosikazi kaTata Musamsele kubaya esibhedlele bayombona umuntu obengekho ke ibinguMakhwela ngenxa yoba kaloku uMakhwela akakaziswa kwamanye amakhosikazi. So ke bingasoze ilunge loo nto leyo babavele badibane esibhedlele sebezobona umyeni wabo. So ke wamfonela ke uMakhwela babadibane for lunch. Hayi ke sababona shem ke bedibana for lunch uMakhwela ingathi akayazi ke noMtata Musamsele uyagula. Then ifoni besizibonile ngezolo babezimke noMpumelelo. So amsho naye inoba kudala ethetha naye ngaphendula ude watsho wathi ewe kuthe cwaka. Wamxelela ke uMacele hayi ke umyeni wakho uyagula uthi blood pressure. Abesithi ke uMacele uba nguye ugulisa umyeni wakhe abuze kuMakhwela ba hayibo yena wenze ntoni achaze kumaye uMacele ba hayi uyadlala. Then ke unxibe ilokho ke lelokho yakhe ipinki niyibonayo apha uMakhwela enze icomment uMacele ba he kutheni nibabini. Hayi ke aphike kuMakhwela encumile naboma kaloku bengawulindelanga lo mbuzo. Athi uMacele ubona le lokho ayinxibileyo khangeleka iyi-maternity dress. And then atsho ke nokutsho kwi-diary session yakhe uMacele ba uske wanokulayita nokulayita usamkela kukhangeleka ingathi ngumuntu okhulelweyo. Nakudala ke siziva ii-rumors zoba uMakhwela ukhulelwe a few months ago. And then sade sava ke ngoku uba ingathi ubelekile umntana selede wanayo. But ke kundiqonda uba hayibo uMacele yintoni ke ngoku ezawude atsho ngoku kusekwi-cameras. Uyabona I think into ebenoyithetha ngokwakhe uMakhwela. I think inoba uMacele uyayazi mhlawumbi uvile ngotata uMusamsele. I'm sure utata uMusamsele akho nto anoba samfihlela yona ngoku edibene noMakhwela ngoba kaloku uMacele semazi and ke uzibonakalisa okanye wenza ngathi uyayiviyela into yobakho kaMakhwela. So mhlawumbi utata uMusamsele umxelele but then ngoku yena uyomenzela iintshoza phambi kwe-cameras. And then noMakhwela uyayazi ke mosiba le nto izawudlala on national television. Mhlawumbi akakabi ready to share that she is pregnant. But ke nam ndithe ndamjonga ndafumaniseka uba heyi ingathi ukhulelwe nyhani especially ke ngoku njoba nje besesifile uba ukhulelwe sava noba sebelekile umntana. But ke uMacele uye wathi ke uzawuzama babangene ambise uMakhwela uyobona utata uMusamsele before kufike amanye amakhosikazi ngoba kaloku akakaziwa ngamanye amakhosikazi. Watsho ke naye uMakhwela uba uya-understand uba ayizukabili ixesha lirayithi uba badibane segula umsileko sesibhedlele beyombona noba uyawulinda ixesha lirayithi aziswe kwamanye amakhosikazi. But inoba uyayazi uba abamamkeli okanye abanamdla wombona ngoba ndambona ekhala kwi-preview ngoba endiyibona bendicifana uba ukhalela notata uMusamsele sesibhedlele. Khani ke ntsho ke nakuba nicinga ntoni ngale video. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.